Kapau ʻoku ke saiʻia he ʻū meʻa ko eni ʻoku ke mamata ai heʻetau channel ko eni, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. ʻOku ou ʻamanaki ke u tokanga ʻi he polokalama ko eni ki he fehuʻi ko ē ʻoku pehē, ʻoku anga fēfē ngāue ʻa e puleʻanga ko e sevāniti ʻa e ʻOtua maʻatau lelei. Manatuʻi ko au ʻoku ou tala atu e meʻa ko ia, ko e ʻaposetolo ko Paula, naʻe talamai ʻa Loma vahe 13, veesi 1 ki he 4, kapau te tau sio ki he veesi 1 naʻe talamai ke tau anganofo ki he mafai kotoa pē, ko e ngaahi mafai kotoa pē ʻoku fokotuʻu ʻe he ʻOtua, pea talamai leva he veesi 4, he ko e sevāniti ʻa e ʻOtua maʻao lelei. Ko e fehuʻi ʻoku ou tokanga, ʻoku anga fēfē ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga ko e sevāniti ʻa e ʻOtua maʻatau lelei. Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe fitu. Ko e ʻuluaki, ʻoku ngāue ʻa e puleʻanga ko e sevāniti ʻa e ʻOtua maʻatau lelei koeʻuhi he ngāue tatau pē naʻa ne fai ko ē ʻia Kalaisi. ʻA ia ko ē naʻe anganofo ki he ngaahi mafai fakapuleʻanga ʻo kalusefai ia ʻe Ponitiusi Pailato, ka ne fai ia hotau fakamoʻui. ʻA ia, Kalaisi, naʻe fou he mamahi, ngaahi meʻa taʻefaitotonu, ngaahi meʻa hala naʻe fai kiate ia he ngaahi mafai kotoa pē. Ka naʻe ʻikai pē ke ne hanga ʻe ia ia ʻo uki ha faʻahinga liukava, pe uki ha faʻahinga fakahāhā, pe te ne fai ia haʻane faʻahinga campaign ke nau talangataʻa ki he mafai ko ē ʻo e puleʻanga. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau kakai kotoa pē naʻa nau muʻomuʻa mai ʻia Sīsū, kau ʻa Siutasi, talanoa ki he Ngāue vahe 5, Siutasi mo Teutasi mo hai fua naʻa nau ō mai ʻo feinga ke pehē ko kinautolu e kau Mīsaia, naʻa nau uki ʻe nautolu ia e angatuʻu ki he puleʻanga. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau muimui pē ki he hala ko ē naʻe fou ai hotau ʻEiki, tau ʻi ai mo hono kau sevāniti, tau tukulolo pē tautolu ki he puleʻanga, tau ʻilo, talanoa ko ē ʻa Sīsū ʻi Sione vahe 19 veesi 11. Mafai kotoa pē naʻe ʻange kiate kinautolu, ko e mafai ʻoku ʻomai mei he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe ʻange kia Pailato ke ne kalusefai ʻaki hotau ʻEiki, fai ai hotau fakamoʻui. Ko hono ua, ʻoku ngāue ʻa e puleʻanga ia maʻa e lelei ʻa kitautolu, he naʻa mo hano tuku pilīsone kitautolu, ʻe iku pē ia ki hono fakangaholo ʻa e ngāue kosipeli. Ko e talanoa ʻoku fai ʻe Paula, Filipai vahe 1, veesi 12 ki he 13, pehē ʻe Paula, ʻoku ke mou ʻiloʻi ko e meʻa ʻoku hoko kiate au hono tuku pilīsone au, kuo hoko ia ko e meʻa ke ne fakangaholo, ke ne fakamafola e kosipeli koeʻuhi he ʻoku ʻilo ai he feituʻu kotoa pē ia, ngaahi ʻapitanga tau kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻi heni ko ʻeku kau mo e ʻEiki. Pea talamai ʻe Paula, ko e moʻui ia ko Kalaisi. Filipai vahe 1 veesi 21. Ko ʻeku moʻui ko Kalaisi. Pea kapau te u mate, ko e ʻāsili ia hoku fakakoloa. Sio, naʻa mo hano hanga ʻe he puleʻanga ia ʻo tuku pilīsone kitautolu ʻo tau malangaʻi ʻa Kalaisi, kei ngāue pē ki hono fakangaholo ʻa e ngāue ʻa e kosipeli. Ko hono ʻuhinga ʻoku hoko ai ʻa e puleʻanga ko e sevāniti ʻa e ʻOtua maʻatau lelei. Pea ka nau ka tāmateʻi kitautolu, ko e ʻāsili ia hotau fakakoloa. Ko hono tolu, ʻoku ngāue e puleʻanga ia ko e sevāniti ʻa e ʻOtua maʻatau lelei, he naʻa mo e kau, mo kinautolu e ngaahi ʻeiki ko ē ʻoku anga kehe, ʻa ia ʻoku nau anga kovi, ʻa ia ʻoku nau, hangē ko Pailato mo kinautolu naʻa nau kalusefai e ʻEiki, ʻoku nau ngāue kotoa pē ke fakamonūʻia kitautolu. Ko e talanoa ʻoku fai ko ē ʻi 1 Pita vahe 3 veesi 14. Kapau ʻe ngaohikoviʻi kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou fai lelei, koeʻuhi ko hoʻomou māʻoniʻoni, ʻoku mou monūʻia. Pea ko e monūʻia ko ē ʻoku talamai ʻe Pita, koeʻuhi ko e ke mou ilifia kimoutolu ki heʻenau fakamanamana mo e fakamanavahē. Sio ki ai, ko e monūʻia ko ē, tāpuaki ko ē kitautolu ko ē ʻi hono ngaohikoviʻi kitautolu ʻe he kau taki hangē ko e Talipani, hangē ko Siaina Kominiusi, hangē ko ha kau taki ʻoku nau ngaohikoviʻi kitautolu. ʻOku nau hanga ʻe nautolu ʻo ʻomai e monūʻia ko ē ke tau taʻemanavahē kiate kinautolu ka tau fiefia pē ʻo hangē ko e lau ko ē ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 5 veesi 11 mo e 10. ʻOku tau monūʻia kitautolu koeʻuhi ʻoku nau lohiekina, fakatangaʻi kitautolu he ngaahi kovi kehekehe. Mou fiefia. Sio, ko e monūʻia ia ʻoku tau maʻu. ʻOku ʻikai ke tau ilifia ka ʻoku tau fiefia kitautolu, ʻoku tau ʻilo ʻoku lahi ʻetau totongi ʻatautolu ʻoku tuku ʻe he ʻOtua ʻi hēvani maʻa kitautolu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau talangofua pē tautolu ki he kau taki ko ē ʻoku lelei, ka naʻa mo pana tau nofo he malumalu e Talipani, pe ko Siaina Kominiusi, pe ko Iran, pe ko Iraq, fakatangaʻi ai ʻa e lotu faka-Kalisitiane, ʻe tau fiefia pē kitautolu, fakatangaʻi kitautolu he māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke tau ilifia kitautolu, tau monūʻia, tau fiefia kitautolu. Hangē ko e lau ʻa Sīsū, lahi ʻetau totongi ʻi he langi. Ko hono fā, tau ʻilo pē tautolu ia, fakamolemole, ko hono nima, ʻoku ngāue pē puleʻanga ia ko e sevāniti ʻo e ʻOtua maʻatau lelei koeʻuhi he ko e taimi kotoa pē ʻoku ne hanga ai ʻo fakamālohiʻi pe ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻene ngaahi moʻoni taʻefakaʻotua, hangē ko e fakasōtoma, hangē ko e meʻa ko eni ko e hā, e race theory, hangē ko e transgender mo e ʻū moʻoni ʻa e fakatōtama, ʻū moʻoni taʻefakaʻotua ko ē ʻoku hanga ʻe nautolu he taimi tatau pē ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu Kalisitiane, ko e tōʻonga moʻui ē naʻa tau liliu mei ai. Taimi ko ē naʻa nau ʻomai ai e ngaahi meʻa pehē ʻo fakamālohiʻi kiate kitautolu ke tau tui ki ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, Taitusi vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki, fakamolemole, Taitusi vahe 3 veesi ʻuluaki mo e 2, ko ʻetau moʻui he kuohili, kuo tau liliu, ʻoku ʻikai ke tau kei talangataʻa, ʻoku ʻikai ke tau kei lauʻikovi, kuo tau liliu kitautolu, tau fakavaivai kitautolu, tau talangofua ki he ngaahi meʻa ʻoku nau tala mai. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia, he ʻoku tau sio ko e meʻa ē naʻa tau moʻui ʻaki, ʻa e feʻauaki, ʻa e fakasōtoma, ʻa e kaihaʻa, ʻa e faʻa konā, ka kuo liliu kitautolu ʻe he ʻEiki. Talamai leva ʻe 1 Pita vahe 4 veesi 3 ki he 5, kuo lahi hotau taimi ʻe tautolu naʻa tau nofo ʻo fai e loto ʻo e Senitaile, ʻa ia ko e ngaahi meʻa naʻa nau loto ki ai, ko e holi kovi, ko e faʻa konā, ko e feʻauaki, ko e tauhi ʻaitoli, hangē ʻoku nau ʻohovale, ko e lau ia ʻa Pita. ʻOhovale kinautolu ʻikai ke tau kau fakataha mo kinautolu, pea nau ongo lauʻikoviʻi kitautolu. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau tui tatau mo kinautolu, tala kitautolu he ʻaho ni ʻoku tau fehiʻa. Tokua ʻoku tau hate speech, ʻoku tau fehiʻa, ʻoku tau talaange ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki he fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki he transgender mo e fakaleiti, ʻū meʻa ko eni ʻoku nau hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ke tau moʻui tautolu he kuohili. Ko e meʻa ko ē naʻe lau ki ai ʻa Paula ko e 1 Kolinitō vahe 6, ʻi he veesi 9 ki he 11. Naʻa tau moʻui pehē kotoa pē ka kuo fulu, kuo fakamaʻa, kuo fakatapui kitautolu ʻe Kalaisi. Ko hono ono, ʻoku ngāue ʻa e puleʻanga ʻo e sevāniti ʻo e ʻOtua maʻatau lelei ʻi hono fakaangaʻi kitautolu, mo hono fakatangaʻi kitautolu. Koeʻuhi he ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai hotau ʻEiki ke tau toe vāofi ange, ke ne hanga ʻo ʻave kitautolu ki ʻapi. Ko e talanoa ʻa Paula ʻi 2 Tīmote vahe 4 veesi 16 ki he 18, ne ʻuluaki fuofua tuʻu ko ē ʻo fai ko ē ʻene hanga ʻo taukaveʻi ʻa ʻene totonu ko ē ko e tangata ne malanga e kosipeli. Pehē naʻe hāʻele mai e ʻEiki ʻo tuʻu ofi kiate ia. Ne hanga ʻo fakalototoʻaʻi ia, koeʻuhi ke ne lava ʻo malangaʻi e kosipeli. Ko e meʻa ʻe fai, fakatangaʻi kitautolu koeʻuhi ke tau malangaʻi e kosipeli, tau toe vāofi ange ai kitautolu mo e ʻEiki. Sio, ngāue puleʻanga ia maʻatau lelei, he ʻoku ne hanga ʻo ʻomai hotau ʻEiki, ne fakalototoʻaʻi kitautolu, pea ne fakamanatu mai kiate kitautolu te ne ʻave hao ʻe ia kitautolu ʻi hono puleʻanga taʻengata. He ʻo kapau ʻe tāmateʻi kitautolu ʻe he puleʻanga. Pea fakaʻosi leva, ʻoku ngāue e puleʻanga maʻatau lelei. Koeʻuhi he ʻoku ne hanga ia ʻo ʻave kitautolu ke tau ʻilo e mahuʻinga ke tau lotu maʻa e puleʻanga. Ko e talanoa ʻa Paula ko e 1 Tīmote vahe 2, veesi ʻuluaki mo e 2, ko e ʻuluaki meʻa ia ʻoku ne tala mai kiate kitautolu ke fai e ngaahi kole, hūfia mo e lotu, mo e fakafetaʻi maʻa e kakai kotoa pē, kae tautautefito ki he ngaahi tuʻi, kinautolu e kakai ko ē ʻoku nau maʻu mafai. ʻA ia, kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino kiate kitautolu. Ka tau nofo ko eni he malumalu ko eni, ngaahi puleʻanga ko eni, he ko e meʻa ʻoku tala mai ke huhu maluʻi mo e meʻa. Tau fai ʻe tautolu e meʻa ko ē, ka kapau te nau haʻu nautolu ʻo tala mai e meʻa hangē ko e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku toe ngāue pē ki heʻetau lelei ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu e tōʻonga moʻui ne tau liliu mei ai. Pea kapau te nau fakatangaʻi kitautolu ʻai ke tāmateʻi kitautolu, toe ngāue pē maʻatau lelei koeʻuhi ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau vāofi mo kitautolu, koeʻuhi ke tau ongoʻi ko ia te ne ʻave kitautolu, te ne ʻave hao kitautolu ki ʻapi. He ko e mate, ko e ʻāsili ia hotau fakakoloa. ʻEiki, ʻoku mau loto kole kiate koe ke tokoni mai muʻa. Fakalototoʻaʻi muʻa kimautolu, ke ʻoua te mau ilifia ki he puleʻanga, ngaahi puleʻanga ʻoku mau nofo ai. Mau fiefia, ka nau ka fakatangaʻi kimautolu, ko e sevāniti eni ʻa e ʻEiki maʻamau lelei. ʻOku mau kole ʻOtua ke hanga ʻo fakalototoʻaʻi e kakai ke nau talangofua e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke mau talangofua. Pea mau moʻui fakaʻotua e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau moʻui fakaʻotua ai. Koeʻuhi he ko ʻemau nofo he malumalu e puleʻanga, ko e konga pē ʻemau tauhi kiate koe, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hangē ko ʻeku lau, kapau ʻoku ke fiefia he meʻa ko eni ʻoku mamata ki ai, subscribe ki heʻetau channel. ʻOku ou fakamālō lahi atu hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.